Kuki society sunga dinga mi hetthei tah khat, khangdong pachat umtah, ama bol tabanga koiman jong bol kha behseh lou, thilpha bol chimtih neilouva lhailhai jing, YouTube kihon ho lah a dinga jong ngaisang um mama le kitilkhou um mama a khat, lhendoh mi khat jong hi a. Hiche chu Kuki Entertainer ahilouva le isopi pau Semboi tia jong kihe. Ama hi mi tampi in ipi abol a, ipi ti kimanchah ham, ipi atoh ham ti chu ihet soh kei u hon, YouTuber khat ahina a, jo chana vlog abol in, jo chana meithai chaga akithopi in, asum mu khamkham a hiti chun pan alan ahi. Hiche chungchanga hin mi tampi in demna le seisetna tampi anei u hi, i Christian hinkho atongkha lheh jengin, khat le khat kikah lungthim atongkha lheh jengin, inam sung u toh ahilouva le eiho koima dang jong hilou, eiho le eiho kikah hitabang kidemna khat le ni kipachat tah sanga demna thu joh ahung um ji hi ivetna le hin, o, midang phatchom ding gel lou, eima phatchomna ding bou gel te ahi dan u akilangin, i Christian hinkho u amangin ahi, pohnat aumin ahi. Hitabang hi bol da leu hen aphan ahi. Isopi pau Semboi chu koiin adem gunset na, koiin akifight pi gunset ham ti jong ahi deh poi, vetsahna in jat chom chom in athu kisei chu ipi ham itia le hin, thilpha bol mi ahi ahile, vlog bol teitei ahilouva le camera on teitei ngai ham, video sem teitei ngai ham, athilpha bol camera kap teitei, mi musah teitei ngai ham. Hiche ho chu hoilai a iti Pathen natong mi kiti thei ding ham, ki show off na ahi, maipha ve ahi. Ama sum muna ding, ama minthanna ding, ama khantouna ding gel a natong ahi, tia hi mi tampi in comment a jong tampi ibol jiuvin, ama jong kah kumkum le alhasetna thu ahin sei jin, chuteng tah jongle tulai a mi tampi in toumun kihoulimna a jong anei loi khat in apangin ahi. Hiche isopi pau hitabanga pachatna kipe louva seisetna le taitomna ibol u hi naphatchompi ding hinam, iphatchompi ding hinam, hiche thu isei a le, hiche hi question lentah um ahi. Ama tabanga igamsung uva hitia thilpha bol aumpoi kiti le, ana bol jingsa hon lhasetna le lungnop louna inei khah diu ahin, hiche jong chu hilouvin, isei nom u chu ama tabanga tulai tah a hitia hi natong um behseh lou, kihe behseh lou ahi. Adang dang jong um nante, seithei tampi lah a isei nom u chu isopi pau Semboi chungchang hi ahi. Keima tah jong ga kisei hen lang hile, YouTube vlog kiti ho hi kalung alut poi, couples video kiti ho kalung alut poi, vlog dang dang jat chom chom kiti ho hi kalung alut poi, kalung alut lou jeh a chu amaho chu ase ahi, kadem e katina hilou ahi. Ajeh chu mi ithanopna jat chom chom chi chu, Korean film ve nom nu um intin, Tamil film ve nom pa um intin na, hiche tabang chu ahibouvin ahi. Hiche banga chu kei jong chu vlog lang hihen lang, lam chom chom, itiham, YouTube ma tulai mi tampi in hitin video asem jiuvin, kalunglut louna khat hitabang vlog ho jong hi kaha ve nom behseh lou khat ahi kit in ahi. Kah kumkum le chun kive ji thou na. Hijongle isopi pau Semboi jong hi athilpha bol akihe jingin vlog abol ahi. A vlog bol khu, abidoi khu thilpha abol ahi. Hiche thilpha bol chu ama phatchomna ding ham, mi phatchomna ding ham, hijong chu aman alunggel a agel chu ipi ham, henge, idem u toh kithoh in, hijong chu ama kikah hitante. Hijongle isei nom u chu, achepi le anatoh khu keima tah in jong vlog ahi vangin kathanoppi in kakipapi in ahi. Hiche jeh ahin, hitabang ho kiseiset kidemna hi ahung um teng le hin, i sentiment hi atoh kha jeh chu, ajeh chu ama thilpha bol khu lhagao hinkho toh, i Christian hinkho toh kitoh ahi. Hiche jeh a hin mo vet thei ihipouvin, pohnat aum jin, khatvei teng le kiseiset kidemna ahung um teng le hin, idih louna akitah lang jin, phamo akisa ji lheh in ahi. Pa seiphat na kasei phat ahi, atheng theng a na. Kahet kha mi jong ahipon, isopi pa u. Kasopi kasanggam jong ahipon, Christa jal a sopi khat ihi nauva chun, thuchom hitale. Hiche jeh a chu mi khat chun thilpha ahin bol tengle hin, itosot diu ahi ti pa joh chu itahlang nom u ahi. Aman, eihon idem uva, iseiset bang uva hi aboldoh khangdong mi tampi i um uvem? YouTuber mi tampi i um tauvin, asang aja sima i um tauvin, i society sung uva ani ani YouTuber apungin, aphachom ding hitobang ama tobang a natongdoh i um uvem? Ama sanga, ama mimal phatchomna ding natonga YouTube account kihon mi tampi kium nalai ahi. YouTuber hon jong ama jeh a ithaset diu, ahilouva le ilung u igel khel diu tina jong hidih lou ahi. Isopi pau banga khangdong mi tampin hitia na itoh uvam, koiman atoh lou ahi, kisei khel lou ding ahi. Aman ajo chana YouTube sum amu ho, ahilouva le private a sum ijakai nei ho, thilpha bol thase louva apat pan alah a, meithai chaga avetna, relief camp a genthei hahsa avetna, ahilouva le Shillong Guwahati phah theina chana hitia chu mitcho elbai ho jong ajo chana avetna, ahilouva le hitia chu asum mu ho jong ama neh ding jong luidoh ngapcha louva hitia chu apan alahna jong umda lou ahi. Lam chom chom a tehse nupi upa in jong akipapi jin ama asumil pouvin, tuni chan gei ahin ama ngaisang bang hi koima umlou. Ahilouva le ama tobanga hi YouTube ngaisang ding mi kisep lou ahi. Kasei khel lou le, nupi tehse chan gei in ahin het thei kiti chu aji um talou ahi. Aji um talou ahi. Nunao chapang gei in asih asen in avlog aphatchompi ahi. Ama tobanga thilpha boldoh ding kium kit lou ahi. Ipi dia idem u ham, ipi dia iseiset u ham? A YouTube sum mu ho ama phatchomna dinga akibol ahi. Ahilouva ama phatchomna dinga vlog abol ahi. Ama sum muna dinga itia vlog abol lele ahi. Hiche laiya isei nom u chu ipi ham itia le hin, hiche asum mu chu aman alangkhat na hop thum lah a hop khat ahopdoh jongle hiche chu ama thu ahi. Asetna umlou ahi. Nangin hop thum lah a hop khat chang homdoh louva na um sanga chu phajo nalai ahi. Mihem kihi hin icholman, ilalman jong hi eima hitia saving ikibolna kom jong aum ji angaiyin, hiche chu asetna hilou ahi. Hiche jeh a hin tulaitah a hitobang thu hung ging ji ho hi, isopi pau tilkhou tah sanga hitobang ho hamphalou, ngainom lou thu isei ho hi ama dinga jong kitilkhou umlou beh lhahdaina lentah hithei ahi. Isopi pau Semboi jong lhadai louvin ikitem uvin, ajeh chu mihem hi mi khat in eihin ngaisang tenga, ahilouva mi tampin eihin ngaisanga, mi tampin eihin het tenga le hin, eidem ding khat le ni ana um teitei ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Aum thei thil ahi. Hiche min in dem lai chana hi thudih thutah joh ha chepa ichepi diu angaiyin ahi. Khangdong te in athahbeh in geldoh ute, tuni khun athahbeh in ngaito hite. Isopi pau idemnauva chun avela isei nom u chu, ijat in thilpha bol in agu a ju le sa khamna thei abol a, numei a kichem a kiflahna aduhdah gamtin isei uvin, hiche chu ama le Pathen kikah hitante, abol bol lou chu ama thu hitante, hijongle jong ju kham khat in phat jouse a lampi a alup ma, a insung mite toh akinah a, asum jong neilou, anu apa sum agu a, ju le sa kham thei alop jing sanga chu, hiche nisa nei hen lang, ipi nei hen lang, ipi bol jongle, atoh dinga lom akin, athilpha bol chu haimil louva, isopi pau in atoh jing achepi chu iti pachat umda ding ham, iti loupi hitam? Khamna thei abol jat chom chom ho jong chu nahetna nasei ham kahepon, ken jong ima kahepon. Ahilouva ilunghan val jeh uva jong, i-engset val jeh uva hitobang ho chu isei jong hithei hintin, comment phalou tahtah, toumun kihoulimna a jong phalou tahtah hitobang ho hi isei jiuvin, isopi pau dingin angaipon, dei aumpon ahi. Isopi pau chungchanga hi i Christian hinkho jong atoh khah jin, hiche jeh a hin tuni kho in Pathen thu a chomkhat ivet nom u chu ipi ham tia le hin, khangthah te adeh a idem uva, iseiset sang uva, kitilkhouna a inei diu ahi. Ajeh chu Ecclesiastes Thuhilpa bung 12 chang 1 in, Na khangdong laina sempa geldoh in, ati ahi. Khangdong hinkho hi kihatsahna ding phat hilou ahi. Kiboltheisahna ding phat ahipon, kichehsahna ding phat jong hilou. Jon thanghoi manna ding phat ahipon, nu le pa kidahna ding phat jong ahipon, nu le pa namo le namimo e tina ding phat jong hilou ahi. Na khangdong hinkho hi Pathen le Satan chule mihem hon aman nom, avetlal phat, asol nom, ahilouleh ahil nom phat lai khat chu ahi. Thusim khat ina simdoh nauva chun, imu nauva chun, German numei khat Juliana kiti nu chun ji anei jou, cha khat anei jou va hin anaobu a cancer ahung umin athipi din aum tan ahi. Hichea chun akigel in ajipa koma hitin aseiyin ahi. Ichanu hi phatah in ana hil teitei jin. Kei la thi ding kahitan, ajeh chu tunia hichan kageina jeh hi nangin nahepon, Pathen eigot ahitai, ati chu. Kanungah hinkho chu jon thanghoi hoinan vel li kana mange, hijeh a hi Pathen in kachan dia lomlou eipeh hi kei din alhingsel e, ati kit in ahi. Pathen tahsan mi vang chun, ahilouva Pathen tahsan mi vang ahipon, ahinla ama anatoh ho jal a achan dia lomchang ahi chu ahin khetdoh in ahi. Gollhang jong chuti ma a chu Pathen deilouva hinkho mang nahile nachanvou ding apethei Pathen aume ti nasuhmil lou ding ahi. Khangdong lai hinkho a asempa geldoh a, asempa thunoiya kitulut ho akijumso uve ti kijakha lou ahi. Nangma nachonna bangbang a nachi, nabo, nacha, nanao in jong ahin jui ding ahi. Pap chu pap ma kile ding ahi. Nachonset chu nangman sumil ta jongle chun, chonset chu nang nasumil khapon, lengleng in tin nachunga hung chukit ding bou ahi. Khangdong hinkho manthem lou jeh a, OD a thi ijat um hitam? Khangdong hinkho manthem lou jeh a mitcho elbai kisuh ijat um hitam? Nangma kichingtup din Pathen in tuni kho hin khangdong ho eikou uvin, ahilouva le eima ho seh seh kingailut dingin pa khangdong in eikou uvin, eiho seh seh kichang chehsah ding Pathen in eikou uvin, hiche ho igel ho hi hidih lou ding ahi. Pathen in vang nangma kichingtup ding, nangma seh seh kingailu dinga nakou hilou. Pathen in khangdong ho hi ama nungjui ding, ama chingtup dinga joh einganseu, ahilouva le eikou ahi. Namasanga vangsetnan nangah jinge ti nasuhmil lou ding, hinkho kitup keicha naman ngai ahi. Akhangdong laiya Pakai ging khencha um ho khonung le, ahilouva le nupi upa ahi nung tengle alosam ho, ahinkho ho ivet tenga jongle hin, khangdong hinkho aman laiya kitupsel a hinkho mang ho hi jinei chanei teng u jongle phattheina achang jiuvin ahi. Hiche jeh a hi khangthah te in aman louva hitia hinkho iman sang uva, khamthei bol jongle chun midang dinga aphachom khat beh na natoh ngai. Hichu thilpha hi ding ahi. Hiche a hi khangdong ihi lai uva hi thil hi mohseh a hina, mohseh a hinkho hi pui ding hilou, aphachom khat boldoh ngai ahi. Khangdong hinkho mantam dan Ecclesiastes in hoitah in eihil uvin ahi. Chuteng tah jongle Luke bung 6 chang 27, 31 lang chu ivet na le hin, hiche Luke nga kisei ipi ham iti a le hin, nangeiphe langkhat benga chu langkhat jong dopeh in, nasongkhol len lahpeh a chu nasongkhol sungnung jeng jong peh than, nahenga thil thum chan pen mi lahsa, ahilouva le nathil ipi hijongle nung thum kit hih in. Hiche thu hi kimu ahi Luke sunga. Hinla mi khat in akisei bangbang hin ana bol in, hiche Bible a kisei ho mi tampin ajui jou lou laijin, mi khat hin hiche Bible a kisei bang hinkho ana mangin, hiche chu Africa gam a missionary Henry Richard chu Livingstone Inland Mission in ana sol un, Banja Mateke muna apansan Bible lupsut Kipana Thupha ana le in ahi. Apao uva Bible aledoh sun chu niseh le Pathen thu seina le hilnan ana mang jin, abul lam chu ahung phana in hinla, Luke bung 6 chang 29 a kona 30 ahin phah a chun alung adong tan ahi. Apao u chun aledoh in Pathen thu a seipeh ding atile, agam mi ho chu khutdo tobang in ahi jeh un, anei ijakai athum jing u ahi toh, ajona le avon sungnung bou ahin nei dia agel jeh chun aseipeh vah thei pon ahi. Richard chun aledoh sah Luke bung 1 a kipan in Pathen thu chu avel avel in ahin sei kit in, hinla bung 6 aphah ahin akinga den in, akigel le dihmo akisan ahi. Pathen thu ahin, ahina bang banga sei jeng di chu dih pen inte tin amasang uva asimin hitichun ahilchen tan ahi. Agan agangin Banja Mateke khomi jousen Richard thil chu athum pan tauvin ahile, athum jouseu chu achutipeh in ajonan avon sungnung bou anei tan ahi. Hichea hi nikhat hi khomi hon athilpeh doh jouse chu ahin le choi un, ahung lepeh un ahile, Richard chun, "O, ipi ti ham?" tin kidang asa val in ahi. "Ipi thu ma hitam?" atin, amahon, "Khomi kakihou uvin, hichan geiya hung phal mi hi Pathen mi hitei ding, chule athusei doh jong Pathen thu hitei ding ahi. Pathen in eingailut behseh jeh uva eihin solpeh u ahi bouve katiuvin, hijeh a chu neipeh u thil jouse kahin le choi u ahitai," atiuvin. Chujou chun Banja Mateke khomite jousen Richard thusei chu atahsan un, akhopiu pumpi chunga lhagao va halna nasatah alhungin ahi. Hiche Pathen natong missionary pu hin Pathen thu ahi bang banga atahsan a, thil bai ahilou vanga athum jouseu apeh jing jeh a chu ajona a, athilpha bol chu Pathen in amangchan kipana thupha phunjalnan ahung pangin ahi. Banja Mateke khomiten kipana thupha akisan uvin, Bible Pathen thu hi hing jing hin bol dinga asei ho akisei bang banga bol jing ngai ahi ti chu amahon ahin heuvin ahi. Hiche chu isei nom chu ipi ham iti le hin, khangdong ho, ahilou va Christian chate in, eima in thilpha jong kibol jou lou, mi thilpha bol kidem kidem jing. Eima ibol jou talou jongle mi thilpha bol pachat ding dan jong hi ikichuh angai in ahi. Chuteng tahle khangdong hinkho a jong apoimo chu, tuni khoa isopipau Simboi banga hi, nangin jong nabol chet lou maithei ahi, hijongle nathei khamkham a ipi ham khat beh nadem sangin, bol jou le chun Pathen lunglhaina hintin, na inchen na louchen na tahsa na lhagao hinkho kiledohna jong hung hiding ahi. Khangdong hinkho in seinauva chun, mohsa hin ding, mohsa hin ho khonung hinkho manthei hilou dan imuvin, chuteng tahle thilpha bol jong hi ikijahpeh lou diu, isumsil lou diu ahi dan jong akimun, hiche thilpha ibol uva kona khonunga pachanna lentah ahung hi dan jong missionary ho hinkho thusim a chun isei uvin imuvin ahi. Chuteng tah jongle missionary ho hinkho jong chun nasatah ivetna le hin, thilpha bol a mi tampin adem uvin aseise uvin ahi. Thoh tuntun a apan jeh uvin aga chu tahsa lama kisan jou tahih jongle lhagao lama lungmonna nasatah tah ana nei jiuvin ahi. William Carey, Adoniram Sanderson, Mary Slessor, John Paton, David Brainerd, Hudson Taylor kiti ho, David Livingstone kiti ho, ahilouva le Graham Staines kiti ho, William Pettigrew, Jim Elliot kiti ho, Watkin R. Roberts, Pandit Ramabai kiti ho, nasatah hetthei loi khat, missionary hangsan tah khat, thilpha bol lama gunchuna natong mi khat ahiuvin ahi. Amaho nasatah in Pathen bou ana ging uvin, thilpha jo chan in ana bol uvin ahi. Taitomna tampi mu uvin, thoh tuntun in apang uvin ahi. Hiche banga hi khangthah te in jong Christian ihi tauva ahile, ikhangdong hinkho, ahilouva Christian tahsan chate ho jousen jong thilpha bol chimtih neilouva ibol diu ahi. Kidem kiseisetna kiti hi eiho kin hilou ahi. Kiphulah kiti hi eiho kin lou ahi. Gotna kiti hi eiho kin lou ahi. Pathen in ama nikhat tengle ahin kingaito ding ahi. Thoh tuntun a ipan diu, gal ijo diu pa eiho kin ahi. Hiche hi isuhmil lou diu ahi. Tuni khoa isopipau Simboi natoh chungchang ikipapi behseh jeh uvin, kakumkum le seiset japina ama dinga lhahsamna lentah tah ahung um jin, hiche ho hi eiho in jong mo vet ding akinom pon, isopipau ingaisang u le, ahilouva anatoh chungchang ikipapi nau vetsahna hitobang video jong hi kisem ji ahin, isopipau itosot nau jal a hiche video jong kisem ji ahin, isopipau jong seiset japina tampi um jongle, thoh tuntun a apan a, atoh ban ho hi, mi toh khah lou, mi bol khah lou lou tampi jong ahin boldoh, ahung khantou jing ding hi ikinep nau lentah hung hi ding ahi, ti hi isopipau tilkhouna ibol uvin, ama tobang khangthah mi tampi adeh a adang dang hon jong hinkho hi akitup thei pen le mi phatchomna ding hinkho mangdoh thei cheh ding Pakai min ikitem uvin, seiset, kidem, kitaitom kiti ho pailhau hite. Ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.